kita semua boleh mati anytime. Dan kena ada kawan-kawan kita yang selalu remind kita. Sebab kita suspend, hidup dengan penuh suspend. Kita tak tahu yang mana yang boleh selamatkan kita. Sebab tu tak boleh stop buat baik. Buat baik ini bukan kena tunggu duit banyak. Buat baik dengan apa yang kita ada sekarang. Kalau kita ada masa, buat baik guna masa kita. Kalau kita hanya ada kedekat, buat baik guna kedekat. Kalau kita ada ilmu, buat baik dengan ilmu kita. Bukan kena tunggu duit banyak baru nak buat baik. Kalau kita ada RM15, buat baik dengan RM15 tu. Boleh nggak saya berteman dengan teman laki-laki, tapi tidak ada hubungan apa-apa, tidak ada pertemanan dengan laki-laki. Baik sudah menikah, apalagi belum menikah. Apa kata setan? Cari nomornya. Apa kata setan? Buat janjian. Apa kata setan? Ajak makan siang. Apa kata setan? Curhat agak sekali 2 kali. Dan berkumpul dengan laki-laki itu dilarang. Tidak ada pertemanan. Teman tapi mesra, tak ada. Kerja nak follow orang lelaki, kerja nak tengok orang lelaki tu, orang lelaki ni, mencari imam dan sebagainya. Galut jadi imam. Lepas nikah haram tak mayang jemaah pun. Lepas nikah mayang sia-sia. So, kalau kita just nak chatting saja-saja, buat-buat lawak, pick up line, tanya khabar, bergurau senda, berlainan jantina, tak ada sebarang hajat ataupun darurat pun, maka hukumnya berdosa. Elakkanlah perkara tersebut. Lelaki dan perempuan, kalau kita bermesej seorang-seorang, seolah-olah kita bercakap dalam bilik 2 orang. Ya, ini yang suami saya selalu pesan. Jangan kontak orang lelaki kalau tak perlu, lama-lama macam, kecuali perlu saja. Nak lembut-lembut suara, jangan. Sebab dalam Quran pun sebut jaga suaramu sebab takut suara itu jatuh pada lelaki yang berpenyakit. Ada orang nak jaga, okey, yang lelaki duduk meja sana, yang perempuan duduk meja sini. Betul tak? Kadang makan, boleh makan duduk depan lelaki perempuan, boleh tak Ustazah nak tanya? Boleh tak? Itu termasuk ikhtilat. Kita kata khalayak ramai, semua orang nampak. Bila melakukan ikhtilat, pergaulan yang bebas di khalayak ramai, itu lebih dahsyat daripada sembunyi-sembunyi. Sebab dia hilang rasa malu. Kalau sembunyi, dia hilang rasa malu kepada Allah, tapi dia masih malu kepada manusia. Tapi bila di khalayak ramai, dia boleh duduk dua-dua atas bangku dua sebelah-sebelah, orang semua tahu, itu couple tu. Betul tak ni? Situasi ni berlaku, suasana ni berlaku. Keep on show up every single day. Nak jadi champion tapi tak jadi-jadi. Sentiasa cuba memperbaiki diri tapi kadang-kadang rasa give up. Memang macam tu. Itulah perjalanan seorang champion. Penuh dengan keperitan. Dia melawan diri dia every single day. Itu adalah ciri-ciri champion. Loser, langsung tak pernah cuba. Loser, langsung tak pernah all out. Loser, always blame others. Loser, always akan cakap orang lain paling teruk. That's loser punya mentality dan mindset. Champion, dia lain. Every single day. Ketika dia rasa down, ketika dia rasa malas, ketika dia rasa letih, every single day dia show up. Every single day dia buat apa yang dia percaya. Ketika dia rasa malas, ketika dia rasa tak nak buat, ketika dia rasa letih, dia keep on show up every single day. Ketika hujan, ketika panas, ketika malas, ketika tak nak, ketika down, champion always akan show up. Itu beza champion dengan loser. Do you understand? Jangan bersumpah palsu, melainkan peganglah sumpahmu di depan Tuhan. Janganlah sekali-kali bersumpah, baik demi langit, karena langit adalah tahta Allah, maupun demi bumi, karena bumi adalah tumpuan kakinya, ataupun demi Yerusalem, karena Yerusalem adalah kota raja besar. Janganlah juga engkau bersumpah demi kepalamu, karena engkau tidak berkuasa memutihkan atau menghitamkan sehelai rambutmu. Katakan ayat 37 sama-sama. Jika ya, hendaklah kamu katakan ya. Jika tidak, hendaklah kamu katakan tidak. Apa yang lebih dari itu berasal dari si jahat. Orang Yahudi kalau bersumpah selalu menggunakan nama Tuhan. Demi Tuhan. Sering kan kita ngomong gitu kan? Demi Tuhan.